Сәлем достар, мен бүгін Баймақта, таланттарға бай яқта. Дегерлі, хәлетлі, отқор, үткір, уйталы балалар қайда өте? Әлбетте, тату, зур ғайләлі. Қызық, 12 ханы мені ханай. Бұл елі мен 12-сі бала боласақмын. Зүлфия һәм Вайкил бұт қонықтар ғайләхінде. Әнеге, зур ғайләлі, артық бала болмай. Рөстәм, кеттік! Зур, тату ғайләлә яшәү күптәнге хаялым минең. Без ғайләлә кусты менән икәү генә. Шуға ла күп балалы тистерҙәремдән көндәшәм. Улар күмәк, тату, берҙәм. Эштәре лә ярамлы, байрамдары ла күңелле, балалары ла аҡыллы. Мине лә ҡулас йыйып ҡаршы алалар. Ни тиһәң дә артык бала булмай. Күмәк булғас рәхәт, аш та тәмле, эш тә ярамлы, көн дә күңелле үтә. Иҫтәлеккә фотола ҡала. Беҙҙең проектта фотограф ҡала ишетерлек. Ул һәр мәлде фотоға төшөрә. Шулай итеп, зур татыу ғайләлә бер көн үткәрәбеҙ. Уларҙан аш, эш һәм күңелле һөйләшеү. Ә беҙҙән иҫтәлеккә фотоальбом. Айы, быныһы. Быныһы 5-нсе. Сәләм. Алмағыз Вайкил ағай. Алмағыз. Рөстәм. Ғайләгә тарта бөгөн. Балаларды ныҡ яратабыҙ. Шуға беҙҙең балалар күп. Күп түгел инде. 11 бүртүк. Бер-берҙәренә ярҙам итәләр алар. Өлкәндәре бәләкәстәренә ҙурайып килгән һайын бер-беренә ярҙам итеп, үҫтереп киләбеҙ инде. Үҙебеҙ ҙә тырышабыҙ. Беҙгә ауырлығы тойолмай. Беҙ иптәшем менән бер мәктәптә уҡыныҡ, 2-нсе отҡолда. 1-нсе класҡа барҙыҡ. Беҙ ул ваҡытта 32 бала бергә уҡырға барҙыҡ. Беҙ 8-нсе кластан бергә йөрөй башланыҡ. Уйламаным да мин дә кейәүгә сығырмын тип. Уға армияға китергә ваҡыт еткәйне. Әйҙә өйләнешәйек тип. Шайтегес, мин риза булдым. Әсәй атайҙан ҡурҡһам да риза булдым инде. Ҡайным менән ҡайным килделәр, ҡулымды һоратып. Әсәйем бирмәйем тип илай, атайым үҙем бирәм тип атайым бирҙе. 24 ноябрь 91 йыл. Килеп һөйләштеләр. 27 көнө ЗАГСҡа барҙыҡ. 28 иртәнсәк армияға сығып та китте. Иптәшем армиянан ҡайтҡанда мин 1 йәшлек ҡыҙ үҫтерәйем, Илсия. Минең хыялым була торған 2 ҡыҙ, 2 малай табам тип. Ҡыҙым тыуҙы, малайым тыуҙы. Өй алып сыҡтыҡ, ҡайнымдар өй алып бирҙе. 3-нсе ҡыҙыбыҙ тыуҙы, Вилия. Шунан малайым әйтә бит, әсәй, әйҙә ҡусталайыҡ ти. Вилия булды, Гөлфиәм булды, Таңгөл булды, малайҙар юҡ. Әйҙә ҡусталайыҡ ти. Шулай итеп 9-нсы балам Заур. Унда уже малайым өлкәнәйеп киткәйне, бая өлкән малай әйтәйен. Әсәй, мин бөрҙөм үҫтем ҡыҙҙар араһында, Заурға ҡусты алығыҙ тине. Шулай тигәс, 10-нсы балам әпәт ҡыҙ булды ла ҡуйҙы. Ҡыҙ булғайны. Мәйтәм, 40 йәшем үтә лә, табам әле тип тапҡайным, малай таптым, бәләкәсем Камил. Шулай итеп, 3 малай ҙа, 8 ҡыҙ. Әйҙәгеҙ ҡыҙҙар, төшкөлөккә ашҡа, бауырһаҡ бешереп алайыҡ. Әсе икмәк әҙер булғансы, һеҙ бауырһаҡ эшләгеҙ. Таныштырайым. Кәләш мына Рөстәм. Һаумыһығыҙ, Зөлфия апай. Өлкән ҡыҙым Гөлфиә, бәләкәсе Нәргизә, анан Заһиҙә. Зөлфия апай, әйҙәгеҙ, мин дә һеҙгә ярҙам итәм. Әйҙәгеҙ. Ярай, ҡулды йыуам да. Әле мына малайым ҡырҙа, 2 ҡыҙым ҡырҙа, өйҙә 6 ҡыҙ да, 2 малай. Юҡ, 2 малайға мин дә ҡушылдым. Шуға хәҙер өйҙә 3 малай. Әйҙә, Әйҙәгеҙ, тормағын миңә лә. бешершәм тинегеҙ. Гөлфиә бир бысаҡ менән өйрәтәйек егеттелә. Был Баймаҡ бауырһағы инде. Баймаҡ бауырһағы. Төшкө ашҡа, Алла бирһә, бергә ултырып тәмләп сәй эсербеҙ. Килешеп тора ҡулы бигерәк. Шулай итеп, тише. Хәҙер
бешере башлар керегинде. Адна хайын шулай бешерәгин. Күн хайын тегерлік. Әр вақыт бауырсақ түгіл, күнде түрлеріндіріп, бәліштер бешеребіз, сәк-сәк. Бына қыздарды ұшлайтып, өзім менен ашығуға өретем. Малайдарым атайдары ішке өреті. Мына Гүлфия біз үйде болмағақ, емош мәнсіп бітек, бәрекестерге бисквит бешеріп ашата, қырмызға үйімі бешеріп ашата. Bütün liderli bileler Allah'a şükür. Birbirine qarab, birbirine öğretip, üteler. Тимәк, һеҙгә эш етмәй ҙә ҡала. Миңә эш етмәй ҙә ҡала. Беште, мына ағай менің халық қырашығыр. Сәлем. Минең исемем Рөстәм. Әйнеке? Зауыр. Әйнең? Бар ағайға үйде күрәттегіз әлі. Бұл Камил біздің бәләкәс. Бында нимә эшләйһегеҙ? Уйнайһығыҙмы? Машиналарығыҙ ҡайҙан? Машиналар менән. Әйҙәгеҙ ҡарайыҡ. Һеҙгә машиналар күп бит балалармы? Минеке машина. Баймақта яшармын деп те ойламаным. Хөкүмәткә рәхмәт. Беҙгә сертификат берҙеләр. Былтыр 12-нсе йыл. Шул сертификатҡа Баймаҡтан өй алып, балаларҙың киләсәге өсөн кружоктарға йөрөһөндәр, түңәрәктәргә, садиктарҙа йөрөһөндәр, уҡыһындар тип Баймаҡҡа күсеп килдек инде. Бына күсеп килгәнгә 1 йыл быйыл. Балалар өйрәнеп баралар. Иртәнсәк 7-нче яртыла торабыҙ. Балалар үҙҙәре кейенә, мин аларҙы бер ваҡытта ла кейендермәйем. Кейемдәрен әҙерләп кискеһен һалалар. Мин уятам, торалар, барып ултыралар, без кейенәләр. Тамаҡ та эскә кимәй улар булмаһағыҙ. Улар ҡайтып инһә, өйҙә беҙ күңелле. Иптәшем алып сығып китә, мәктәпкә төшөрә, анан садикка төшөрә, үҙе эшкә китә. Төшкөһөн ҡыҙҙар мәктәптән ҡайта, өлкәндәре. Кискеһен ҡайтҡанда садиктан үҙе алып ҡайта иптәшем балаларҙы. Мин өйҙә шул аш яраштырып, ҡамыр аштары менән уларҙы ҡаршы алып торам. Так, хәҙер әйҙәгеҙ өй уйынын уйнайыҡ. Әйҙәгеҙ уйынды башлар алдынан танышып китәйек. Минең исемем Рөстәм. Ә һинең? Зауыр. Нәргизә. Минең исемем Гөлфия. Нәфисә. Минеке Заһида. Минеке Зөмәрә. Мин Тангүл булам. Ә һинең? Камил. Ярай. Камил, ә һинде ғаиләлә иң бәләкәй, үҙең өй төҙөй беләһеңме? Так, әйҙә Зауыр башларҙа. 1, 2, 3 уйынды башланыҡ. Әйҙә Зауыр. Һинең әсәйең ниндәй, Нәргизә? Акыллы. Матур. Һәйбәт. Һеҙ бына шундай күмәк, күңеллеме? Әйе, күңелле. Дәрес эшләгән ваҡытта, мәктәпкә барған саҡта, мәктәптән ҡайтҡанда бергә ҡайтабыҙ. Бер-берегеҙҙе ҡарашағыҙ инде. Әйе, бер-беренә ҡаршыбыҙ. Мин балаларым менән ғорурланам. Алла бирә шулай тәртипле генә булһындар инде, аларҙың ҡайғыларын, нәйләрен күрһәтмәһендәр. Иң ҙур хыялым мине шул балаларымды бөтәһен дә уҡытып, кеше итеп, уларҙы ҙур кеше итеп күргем килә барыһын да. Һәр береһе үҙенең тормошо булһын, ауырымаһындар, бәхетле булһындар. Иң нәһе һаулыҡ булһын.
Һау баланы көтөү бер нәмә лә түгел. Уларның ауырлығы юк. Аяғында атлап, һөйләшеп, йүгереп йөрөгән баланың берендәй дә ауырлығы юк. Көтөү ауыр түгел. Әле тәртипле улай, Аллаға шөкөр. Тәртип тазалыкка өйрәтә безне, аны әйтеп тора алайбын. Өлкәндәр шул бәлкәсләрдә араша садикка апаралар бит инде минем белән бергә. Үзләре шул мәктәпкә инеп китәләр, мәктәп якын, садик менән эргәндә генә. Минең бурысым балаларны мәктәпкә, балалар баксагына апарырга. Кискен эштән кайткач барып алырга инде шулар. Зөлфия кирәш шул өйдә булса бит инде аның вакыты ла юк. Йөрердек. Иптәшем миңа терәк. Мин ярты сәгать өйдә булмаһам, ой, нисек ултыраһың, һин үҙең генә ултырыйммы дип, кайберҙә көлөп ҡуям. Иптәшемнең ысыннан да ҡулынан килмәгән эше юҡ. Хатын ҡыҙҙың бәхете ир ҡулында дигән шул дөрөҫтөр. Мин бәхетлемен иптәшем менән, балаларым менән. Минең балаларым аталарына оҡшаған. Таныстар, хоҡтары менән дә, егәрлектәре менән дә тип уйлайым. Безнең малды ата-әсә карап тора инде. Быел барып егән. Август айында бөсән эшләштек. Ата ярдәм иткән дә тоже кустылар. Баланың ханына карамайынса, үзең тырыш яшәргә була. Бездә атай менән әсәй эш менән тәрбияләне. Атай менән әсәйҙең тәрбиәһе менән үстек. Балаларҙы мин шулай ауылда тәрбиәләп ҡараным. Бында килгәс, уйлап ҡараһаң, эш юҡ һымаҡ уларға. Без балаларҙы һүҙ менән дә тәрбиәләйбеҙ, эш менән дә. Ауылда ла ҡош-ҡорт көттөк, бесән дә бергә эшләнек. Малдың аҫтарында ҡыҙбыҙ, малайбыҙ дип ҡарап тормай таҙарттылар. Баҡсаһын да үҫтерҙек. Һыйырҙа һауыштылар ҡыҙҙар. Икмәген дә бешерештеләр. Беҙ алар бер ваҡытта әрләп, нәмәшләмәнек, беҙ ултыртып, матур итеп һөйләшеп, кәрәк икән аҡылын бирәбеҙ, кәрәк икән һүҙ менән әйтәбеҙ. Беҙ аларҙы әрләмәйбеҙ. Алло. Үсә, хәлдәрегеҙ нисек? Һәйбәт, үҙегеҙ? Аллаға шөкөр, беҙҙең дә һәйбәт хәлдәребеҙ. Улым. Һаумы, улым? Оло ҡыҙы беҙҙең Илсиә, ул бигерәк тырыш бала булды. 5 йәшлек генә уҡырға барҙы. Яҡшы уҡыны. Әсәй тип өҙөлөп торҙо. Эштең рәтен бис белде. Ул ҡыҙға әйтеү кәрәкмәне. Хәҙер бына Сургутта йәшәһә лә, һеңлеләренә шылтыратып, һәр ваҡыт әйтеп тора. Әсәйҙе тыңлағыҙ, әсәйҙең әйткәнен көтмәгеҙ. Һүҙ ярҙам менән бала ярҙам итә. Һеңлеләрен тыңлата. Ул хәҙер үҙе әсәй, 2 бала әсәһе. Бер ейәнем бар, бер ейәнсәрем бар. Ейәнемдең исеме Борхан, ейәнсәрем Алина. Көн һайын телефондан ҡарап һөйләшеп торабыҙ. Ҡарт әсәй, ҡарт атай тип үлеп торалар. Башҡортса һөйләшәләр матур итеп. Атаһы ла, әсәһе лә шул хәтлем балаларҙы беҙҙең һымаҡ тәрбиәләргә тырышалар. Гөлфиә, Таңгөл, әлеге ваҡытта һеҙ өйҙә иң өлкәндәре бына бәләкәстәрҙе нисек тәрбиәләйһегеҙ, ата-әсәгеҙгә нисек ярҙам итәһегеҙ? Буш ваҡытыҙ булһа, әсәйгә мин тамаҡ бешерәм атай эштән ҡайтыуға. Мин иртәнсәк әсәйгә балаларҙы уятышырға ярҙам итәм. Ҡустыларығыҙға, һеңлеләрегеҙгә, үҙегеҙгә өйгә эшләргә кем ярҙам итә? Беҙгә өйгә эшләргә әсәй, атай ярҙам итә. Уларҙың ваҡыты булмаһа, мин һеңлеләргә Таңгөл ярҙам итәбеҙ. 9 класты бөткәндән һуң бер генә 4 билдәһе менән тамамланым. Хәҙер 11 класста бөткәнде гел 5 билдәләренә тамамларға тырышам. Таңгөл, һин? Минең уҡыуым әле яҡшы бара. Мин баскетболға йөрөйөм.
Мин дә баскетболга йөри торган элек. Аягымда һындырып, баскетболда ташлап, медицинский юллап булып киттем инде. Әсәйегез һеҙҙе нисек тәрбиәләй? Бөтәһенә тигеҙ тәрбиәләй. Бәләкәстәрҙе бәләкәс итеп тәрбиәләй, өлкәндәрҙе өлкән итеп. Атайығыҙ ниндәй? Тыштан уҫал күренһә лә, эсендә ул яҡшы, йомшаҡ һәм беҙҙе ярата. Атайҙың роле ҙур беҙҙең ғаиләлә. Атай тип улар көтөп тора. Атайҙары эштән һуңлаһа ла, атай нисек ҡайтманы, ана сәғәт үтеп бара, тип улар атайҙарын көтәләр. Характерҙары буйынса минең 2 бала ғына. Мин холҡом оҡшағандар, ҡалғандары атайҙары һәмәк улар таныс. Мин әҙерәк нейерәк инде. Ярһы балам, тиген. Улар таныс. Әсәй ярай, ул айтма, булыр әле, сабыр ит әле, улар мине шулай итеп яраталар. Ҡаты атай улай. Мин ҡыҙҙарға йомшаҡ, Зөлфиә малайҙарға йомшаҡ. Ҡыҙҙар мине ярата, малайҙар әсәһен ярата инде. Балаларым бөтәһе лә ихтирам итеп, яратып торалар. Эштән ҡайтһаң, ҡосаҡлап алалар инде. Матур итеп, йылмайып, матур итеп ҡаршы алалар. Әсәләре өйрәтә инде аны. Әсә өйрәтмәһә, балаларҙы, аталарын ихтирам итергә, әсәһе ниндәй нәмәлә, балалар аңлап тора инде аны. Кәләш ихтирам итә мине, мин дә аны ихтирам итәм. Өйҙә мин хужа. Эттә ашатабыҙмы? Эттең исеме нисек? Беҙ аҡтышта ашатабыҙ. Аҡтышты ашатабыҙ. Заур, һин һәр ваҡыт эттә ашатаңмы? Камил, һин нимә эшләйһең? Өйҙә ултырам, машина әйҙәй. Машина уйнай, иркәләп йөрөй, ебет. Ҡара, яҡты һындырҙы. Һөйәкте һындырҙы. Камил, һин кемде нығыраҡ яратаһың? Әсәңдеме әллә атайыңдамы? Атайымда, әсәйемдә. Бергәләп инде. Ана һинең әсәйең ниндәй? Матур. Матур. Матур итеп, тәмле иттереп, бешерә, ебет. Әсәйең нимәләр бешерә? Ит. Ит. Заур, һин бына әсәйең бешергән иң яратҡан аҙығың ниндәй? Пирожки. Пирожки. Шаурма ярат. Шаурма яратаң? Әсәйең шаурма эшләйме? Ҡалай әсәйең шәп икән. Кем иң шәп апай? Иң шәбе, иң һәйбәте кем? Гәлиф япай Тәңгел. Икенсе улым Илгиз. Ул шул хәтлем тыныс. Тыныс, яй. Әйтәм, оялам балам, бер нәмәгә лә өлгөрмәйең инде. Армияла нәмә этелеп, төртөлөп йөрөрһөң инде тип әрләп әйтештерә торғайным. Аллаға шөкөр, һәйбәт хеҙмәт итеп ҡайтты, тырыш. 3-нче ҡыҙым Билия. Ул Билия лә тыныс. Әле туйына, никахына мин ҡаңғырам, балам ҡайтып үтә. Әсәй үтә ул, аптырама, үтә ул. Тыныс ҡына үтеп киттеләр. Мына әле 3 балам өйҙә юҡ. Ултыраһың, ишек асылып киткән һымаҡ, йүгереп килеп инерҙәр һымаҡ. Әле мына Гөлфиә ҡыҙым быйыл 11-дә уҡый. Мин ул ҡыҙ өсөн ҡайғыра башланым. Һәр ул ҡыҙым 11-дән һуң китһә, минең өйөмдә 7 генә бала ҡала. Шулай итеп, осоп китеп бөтәләр ҡалалар инде. Таңгөл 7-нче класста уҡый. Ул баскетбол буйынса мине шөғөлләнә. Кәүҙәһе лә килешеп тора тиген үҙенә. Заһиҙә 5-тә. Заһиҙәне нисегерәк дип әйтәйем. Ул бөтөн предметты яратам тиҙ ағыял. Зөмәрә килгәс ауырны үҙләштерҙе. Үҙенең кластары менән һайышмайыраҡ, илап, ауылға ҡайтам тип. Мына быйыл, Аллаға шөкөр, имен-һау йөрөп ята әле. Тырышып китте уғай. Нәфисә 1-нче классҡа барҙы. Тырышып уҡып үткен генә күренә. Заур быйыл 1-нче классҡа барырға тейеш, икәүһен ауыр булыр тип бирмәнем. 6 йәш апрелдә тулды. Алабыҙ тип списокта бар ине, бирмәнек. Әле садикта саҡ йөрөп ята, мин уҡырға барғым килә тиҙ. Нәргизә инде беҙҙең күбәләк инде, осоп төшөп кенә тора инде. Камил инде беҙҙең ут. Тотоп булмай ул малайҙы. Шаян шул хәтлем.
О, банда картоф қадалар. Картоф быйыл уңған. Вәкил ағай, тағы бір күрек бар ма? Бар. Берегіз әлі. Қазір берем. Айда. Үста мен қызыл кроссовкалар, мен соланда дегенде аяқ киімі бар, шуны киіп алайын. Ярай. Әйда Зауыр, мені көрсетіңіз? Әйда чизгінден барайық. Бұл не ме? Мұнса. Ого, мұнсағыз да бар екен. Бұл менің ағайымдың кроссовкасы. Ошыны ғана? Илгиз ағайыңды қана. Ярай. Ай, ярар енді. Менікін тазағын мұнсаға ұлтыртайық. Ұтыртаймын. Айда ұлтырт. Бауын байлы хайват етер. Но егіттер, картоф қазырға әзірмін. Кеттік. Ого, қалай көп картоф. Несі қадағыз? Ошо жерден башлайды. Вәкил ағай менен қыздар бақсаның тігі яғыны қадайдар. Әйда мен қадам, хет е яғыз. Так, картоф ана е яғыз. Қара картоф. Так, жоқ мына. Қара. Яғыл ішкенмеген. Ешкенмеген ме? Малайдар, картофыға тәмлі ме? Айе. Так, Картоф. бүттім әлі. Бұтманы. Ох, қалай көп. О, қарағыз. Қалай зор. Мен зор, бәрәңгі, біздікі. Әйдәгі егеттер, анатмай отымна, бидірі. Кім тидірі енді? Ішлей. Так. Yok mu? Ең зор картофтар біздікі шекілді, evet. Мұнайын болсы өйеті. Әйе, ең зоры, ең үстілі. Әйе, әйде. Бәшмәк ашағанам бар, ләкин бәшмәк йыйғанам юк. Так. Анам бар шикелле. Вот. Зуры гына. Бұл ит ағылы ашарға ярамай. Ашарға ярамай? Аха. Ярай, ташлайық та қояйық. Әйді артаман кетейік. Зульфия апай, бір ашарлықта бәшмәк йыймадық. Неме эшләйбез? Бәшмәк яйырға гына тимәгән, без ошайтып балалар менен ял көндәрендә сыгып ял итәбез. Бәшмәк тә карыйбыз. Балалар йөгереп уйнап ала. Еләк бәшмәк йыйыр өчен түгел. Менә әле күңелле булып калды. Менә хәзер кайткыс балалар менән өйдә Һәйбәт итеп йоклайдар инде. урманда бит күңелле. Табигать күргәһен һәйбәт, матур. Бәшмәк әне икенче ел тага килербез әле Алла бирһә. Килербез әйбә. Biz ballar menен ял итәбез. Язгын сыгып япрактар бүрләнгәнен карыйбыз баллар менен. Көбөйөн ошайтып, яйды атабыз, көздө атабыз. Безнең гаиләнең мәйе шулай. Hayır, gayle durmuştu güzelini keltirip bulmayı. Bizim balalı gayle bu kıyın tugul. Bizge balalar bәхет. Келешим Алла раhat тату yaşar hayatım. Мен бәхетлемен. Мен шухатны бәхетлемен. Зөлфия һәм Вәкил Босҡоновтарҙың берҙәм татыу ғаиләһендә көнөм һиҙелмәй үтте. Улар мине үҙ балаһы һымаҡ ҡабул иттеләр, сөнки улар өсөн артыҡ бала булмай, ә мин Рөстәм Тыҡбәтов киләһе ғаиләлә осрашҡанға тиклем хушлашам. Татыу булығыҙ. Рөстәм!